Kenapa kalau siang nggak batuk, tapi kalau malam malah nggak berhenti? Posisi tidur bisa pengaruhi saluran napas. Kalau tidur terlentang, lendir bisa naik ke tenggorokan. Suhu dingin di malam hari juga bisa memicu iritasi di tenggorokan dan memperburuk batuk. Lendir yang menumpuk di saluran napas akan memicu batuk untuk membersihkan saluran pernapasan. Cobalah minum air hangat, gunakan humidifier, dan ganjal bantal untuk tidur lebih nyaman. Jangan biarkan batuk mengganggu tidurmu. Follow Guraku Official untuk tips lebih lanjut.